Taparade maruhata do pikirata, tapuji matuhata, marite ede pujian nomor 20 ayat 1. Mar hite-hite goar ide bata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadia, na tumopalangit do tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon na poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na somangasi asalam gadda hamu, marhite siani, molo tungunga di day hamu, basar ni Tuhani. Puji hamuma debata hagugot tai, walaupun hamuma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditalun hodo dosa dot hamatian, marhite hite hamatian mi, ala disodangi hodo tanaman nami, asama perkirimun na mangulu hami, ala di hayayom mi, dang pola be mabiar hami mida hamatian, ay hodo uluan nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haulomon tuhati uron. Sian hamatian Tuhan nguluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot manguloi ho hari-hari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu, paimasahat hami tulabungmu. Amen.
Non hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, imana dienet siap poda sian Raja Salomo, opat ayat 10, songonon madidok. Saya tangihon ale anaha, jala jakon mahataki, asatab badiho akataon ningulum. Atong rap magidogogo maita tu ada pendibata lau mangulaon patik nai. Ali tuan debata saya pargugoi mangami mangulaon nau partu patik ni. Amin. Tapauduk marwata tatupoti badosat tuado panidebata martangi yang mahita. Ali amanami jala di bata nami na di banua gijang. Pargugo na suatu dosan pardingan basa doho. Jala rodi saliling-liling na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hacaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ayo jodoh hami merdosa maradopon ho. Jala jodoh husungguli hami urimasmu marhite sian pangalosian nami. Di atam ali Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalosian nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. O ali Tuhan debata hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan ni dosa. Songonod dohata ni tuata Yesus. Roma hamu tuau hamu akan nalujar jalan nasorat. Upasonang pehamu. Buat hamu ma au ngaku tua hamu. Guruan hamu ma sian au. Ay nalapok doau. Jalan naserep maroha. Asadapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do au ngaku jalan yang do. Dohot hua porsaton. Hasangapon madidebata na dikijang. Oh
Tangioma epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di pauka pesada, memuka sian ayat 4 ayat 2, tajama marsikat sori. Au surat ni si Yohanes mendapotok napitu hurian na di Asia, asini rohama diamu dot dami sian ibana na mangului, na manguli hiat jalan naing roh, nang sian napitu tot di na diadopan ni abang sana. Si gonggong aka raja ni tanoon. Ibana dong aka holongi hita, jala di palua hita sian dosata, mahite mudarna. Dijadion do hita gabi harajaon hamalimon di debata, amanai, di ibana mahasangapon dot hagugon rodi saliling-lilingna. Amin. Idama naro ma ibana di bagasan pemuru. Idaoni dasa mata do ibana, na aka naong manulang ibana. Gabe mangambuhi be masaluhut bangso ni tanoon mida ibana. Ima tutu. Amin. Audo bonana jala ujungna, ninna Tuhan debata nuaing, debata nau ngadong hian, nanaing roi, si gonggom saluhutna, ido saatna, mertua do akana tumangion hata ni debata, jala nau piotsa. Amin. Tidakkom maha porsiaw tai, songon na tidakkom ni dongat da sa porsiaw di sadok purtibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangit do tanu. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon di si Maria, na gabi-gabi sa di perbadia, adoran suaguan. Ido tuata na tumau na bernit ni panguhuman di silatus na mati terpajal do ibana di hau ni parsilang na tua tu banuatoru ni tanum na mulak mengulu di hari patuluon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima imana pa imamulak so tu tanoon manguhumi halak na mengulu dot na mate au porsea itu di perbadia jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dot yasani dosa, dot diatai na mandok, mulak menguru sugut dang ni halak nong mate, dot yang uluan na surasuda. Amin. Tabiki makur ina Maria.
Tabi kema titing namasa di urata di bagasa saminggon. Horas madhita saluhna. Tikting Minggu 27 April 2025. Bagian naparjolo, goarni Minggu. Sadarion ima Minggu kuasi mode geniti. Doho topik Minggu, tangihon hamuma asa mangulu todimuna. Bagian napaduahon, tikting nameragam. Naparjolo dana nasorang. Nunga di basa-basa hotu hatta. Sada dana bawa di keluarga amang wanter Washington Pakpahan. Inang Julianti Sialagan. Nah di hari Minggu 20 April 2025 week 24 NRJ 2 tolu sada 5 sia onom. 2. Sada dana boru di keluarga Amang James Riko Haryanja Inang Linda Huta Barat na di hari Kamis 24 April 2025 week 12 NRJ 2 tolu sada 5 pitualu. Hipas dodak danaki rap dohot natorasna. Napaduahon padidion nabadia. Sadarion Minggu 27 April 2025 di permingguan pukul 10 sada wib di patupa do padidion nabadia tua luhala yanakon ni huriata ima sada Hansen Gabrilian Simbolon. 2. Joaquin Parsaoran Aser Simbajuntak. 3. Depandra Miguel Pakpahan. 4. Magika Sen Nababan. 5. Matiu Krisander Riu Haloho. 6. Mosa LK Nabitupulu. 7. Georgina P. Bigabe Pakpahan. 8. Matias Santana Gea. Napatuluhon tikting pabagason. Tiktik parjolo. Naing majalo pasu-pasu pabagasomma sahen rido manulang. Anak niamak situa sahala manulang. Tubuh ni inang henni wati sinaga. Ruas HKBP Jambi. Resort Jambi. Distrik 25 Jambi. Dohot Orwana. Andina Budi Utami Sinaga. Ruas HKBP Tangerang Kota. Resort Tangerang Kota. Boru niamang Supriyadi. Tubuh ni inang misniatun. Naung majalo partupolon na di hari Senin 21 April 2025 di HKBP Jambi, Resort Jambi, Distrik 25 Jambi. Pamasu-masuod di patupa di hari Senin 12 Mei 2025 di HKBP Jambi, Resort Jambi, Distrik 25 Jambi. Napapaton, ruas namoding. Nunga jungolo marujungolu inang retiani si hobbing umur 50 tahun. Nah di hari Selasa 22 April 2025 sianuik 20 sia NRJ 55 tolu. Makkabaluhon amang mangasa beransi majuntak doho 2 hala yanak konna. Debatama na mga puli sudah keluarga na ditinggalhon. Palimahon, ruas na pidawik. Mamukka sadarion Minggu 27 April 2025 nunga pidawik keluarga amang mualim Pan Richard Sirait inang Damireina Paulina Tabunan rap dohot tolu hala yanak konna sianuik walu tuwik tolu pulalu NRJ sada 0 tolu tolu sia. Napaonopon pelean tu pembangunan. Sadarion Minggu 27 April 2025 tapatupa do papungu pelean laho tu pembangunan bagas huria doho kantor huria jala partordingna. A. Pelean sada A, sada B doho 2 adorang sojamita. B. Pelean tu pembangunan di bagasan amplop
tapasaha tujolo duksipul jamita. Napapituhon permingguan minggu keluarga. Di hari Minggu 4 Mei 2025 di Patupa Huriatta do permingguan minggu keluarga di Ganup permingguan. Jala di Patupa do papungu pelean keluarga marhite amplop naung di parade Huriatta tu Ganup keluarga. Ima laho tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahud dulam ma nasa keluarga jala masohok majolo permingguan remaja dohot perguru malua. Tapasaha mapelea sada A dohot sada B adorak sojamita jala pelea 2 dohot pelea keluarga marhite amplop di pasaha tujolo duksipul jamita. Napawaluhon rapot panitia pengumpulan dana dohot peresmian rumah pastori. Sadarion Minggu 27 April 2025 pukul 19 WIB di Patupa do rapot panitia pengumpulan dana dohot peresmian rumah pastori Maringanan di Sopo Saroha. Pinangidohon matu pengurus dohot ketua kelompok sada sahat tu kelompok opat laho madohoti rapoti. Napasiahon persiapan makatidakkon haporsiaon di Patupa Huriatta HKBP Tangerang Kota do makatidakkon haporsiaon tu perguru malua tahun ajaran 2024-2025 di hari Kamis 20 Mei 2025. Hobartusi na parjolo ujian tulisan di Patupa di hari Sabtu 10 Mei 2025 Maringana di kantor lama lantai 2 gedung sekolah minggu masuk pukul 10 itu WIB. Napaduahon retret perguru malua di Patupa di tanggal 10 sada sahat 12 Mei 2025 Maringanan di Sukabumi. Napatuluhon ujian lisan doho pembasuhan kaki di Patupa di hari Sabtu 10 Mei 2025 Maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB jala ni dohotan ni natua-tua ni anakkon. Napaupaton geladi bersih di Patupa di hari Minggu 10 Mei 2025 Maringanan di gereja masuk pukul 10 tolu WIB. Pinangidohon matu sude perguru malua asa para deho diri doho denggan. Napasapuluhon parhusoron jakwal ibadah minggu. Hobar tu parhusoron mobil di parkiran nama sesopit laho tu permingguan arian. Domutusi mamuka hari Minggu 4 Mei 2025 permingguan pukul 8.30 WIB digati gabe pukul 8 WIB. Napasapuluh sadahon donasi nunga di jalo Huriatta donasi sian keluarga Amang Heri es nahampun inang Regina tabunan sian wik 10 sada berupa hepeng godangna 8 juta rupiah lahu manuhor kursi tu kelas belajar agama Kristen. Huria madok mauleate tu keluarga. Napasapuluh duahon piket bulanan. Piket bulanan di bulan Mei 2025 ima inang pendeta Sihol MC Mamora SSI. Bagian patuluhon koinonia pelayanan persekutuan. Naparjolo lomba sekolah minggu doho remaja di Patupa PPBD HKBP distrik 20 Sadabanten do lomba jala denggaddo mardalan ulauni na di hari Selasa 22 April 2025 nasalpu. Utusan HKBP Tangerang Kota A. Tingkat SD nomor gua Richard Silain madapot juara favorit. B. Tingkat SMP nomor goar Kaila Tio Despiola Sihotang madapot juara harapan tolu. Napaduahon penerimaan guru sekolah minggu. Siala nong moru guru sekolah minggu ala adong nama jalo izin cuti. Domutusi dibuka Huriatta do penerimaan calon guru sekolah minggu do syarat naparjolo
ruas ni Huria HKBP Tangerang Kota. Napaduahon, naung makatidakkon haporsyaon. Napatuluhon, adok tiki madoho ti sermon ganup hari Sabtu, masuk pukul 10:07 WIB. Napapaton, adok tiki mengajar ganup hari Minggu. Napalimahon, namotik na lulusan SMU Sederajat. Dia karuas na nang madaftar, boy mapasorat diri tu sekretariat Huria, marhite inang pendeta Sihol MC Mamora SSI, manang amang situa hokma si Mamora. Jala batas waktu pendaftaran, saha tu tanggal 30 April 2025. Napatuluhon, seksi perempuan, di hari Kamis 1 Mei 2025, pukul 10:07 WIB, di Patupado pertanyaan seksi perempuan maringanan di gereja, pinangido matupungan ina Kamis, ina Maria, ina Hanna, ina Deborah, doho sude perempuan sian gadup wik, asa madohoti pertanyangani. Nama kubasi ima perempuan sian wik 2, patupakor punguan ina Hanna, doho na patupahok konsumsi, ima sian wik 30 lalu, wik sada, wik 2, dohot wik 3. Napapaton, diakonia pelayanan kasih. Ucapan selamat, pangulan agotiki, perhalado do sudir ruas ni Huria pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh, tu 5 halak ruas ni Huriatta, doho selamat ulang tahun pardongas saripeon, tu 10 keluarga. Hatan itu hatta madok, saya dilehom matuho si subuh roham, jala di pasaut nasa sakakmi. Pesalmen 20 ayat 5. B. Tuaka ruas ni Huria na tongo di bagas parsahiton, saya ditupak ketuhatta magogo, dohot hahipason tunasida. Hatan Tuhan na madok, saya homa pamalumahu ale Jehoba, asatung malum huhilala, saya homa mangurupiahu, asatung dapotan pangurupio nahu, ay hodo puji pujiokku. Jeremia 10:7 ayat 14. Songoni matikting di minggutta sadarion, diakkana so jinahahon waeng, tajahama di buku acara digital na uksaha tu grup WA ganup wik. Molo adong akkana hurak takkas di panuratonon, doho di pajahon ni tiktingon, tapatakkas matu perhalado di wik tabe, manang tu sekretariat ni Huriatta di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta mapakkebuasion ni Huriatta, jala di pasu-pasu manak perhalado, doho ruas lahu patupahon akka ulaun na denggad di Huria, bahe sangat di goar ni tu hatta, horas. Tabigi makur na poso transiamos.
Tapuji matuanta maridede 750 ayat sara ratukulu put mata papung piliata sada a sada b dot 2.
debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna amangina. Shalom. Hatane debata jamita di mingguta sadarion. Ima di minggu kuasi modo geniti. Namar lapatan, songon, poso-poso, naib baru tubuh, nauasan disusu natama. Tersurat di Yesaya bidu 55 ayat 1 sahatu ayat 5. Sonom maridok disi. O sude hamu akkana mauas Roma hamu tu aekon. Jala hamu akkana somar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohok mangaton. Sairo mahamu manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung madda sing hepek kamu tu naso tau hangul honoton. Jalanani omomuna tuhor ni naso tau pasonak kamu. Saya tangihok kamu maau asa panganomuna natabui. Jala busuran rohamuna ditabo-tabo. Tarehok kamu mapinggol muna jala romahamu tuau. Tangihok kamu ma asa mangulu tod dimunai. Jadi bahenokku matuhamu padan saliling-liling na. Ima padan parasian nasitongi tu si Daud nasotupa muba. Idama si tidangi tu akka bangso ibana hulehon. Bahen partogi dohot silehon patik tu akka bangso. Idama bangso naso tinadapian ikut jowomu do. Jala bangso naso tumaddaho ro manaho piho ala ni Jehovah de Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmuliaho di bahen ido sahatna hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan kawan itu hatta Yesus Kristus di partikian na parpudianon lamaul dojouon dongan manang jolma jouon mangan manang ma jou minum ma jou tu pesta dang binoto alan yakka kesibukan ni ngolu siganu pari doi marang na akka alasan ala losok ni rohana do dipukama akka sidalian ngajut-jut begeon alus baik kamu maisi manang naung disi mahami manang adong debuse na mangalusi busur dope akadongam mah na jolo ni ingot do molo jumpa akalas niro hadoho akanauli manang molo di patupa pesta marsi panganon marsi inumon say ringgas bedoro tu harwani manang tu pestai nuaing ngahira lamoru be naro molo di patupa ulaon nasongoni arong dapat dohan di halak kita madok gukon si paimao jojo si alusan alai di hataridaan na digokon dangro alai molo so digokon Roma sarita ala so digokon kudo kwa itorinna
puasa saya di paihutton gokkon doho jojo. Molo holan di gokkon holan mabboto. Holan buah-buah doi. Alai molo idok jojo gokkon doho jojo. Si hol ni rohani na makasuhutton ulau ni. Di patorang di pabua si ulaonna jala dihirim rohana ikrotu ulauni ido gokkon doho jojo turpukona kamangina ima gokkon doho jojo ni debata tu bangsa Israel asaro ibana dohot manangihon ibana songon mual ni hangoluan ni bangsoi nungatung sange mardosa bangsoi dangadong besi patu paun nasida asa malua sian parhatubanon ni akamusu sian parhatubanon ni anak Babel na parpudi Roma gokkon dohot jojo ni dibata ala ni asi dohot holong ni rohana karena merasa iba Allah itu melepaskan dari perbudakan Babilonia. Dan adong benabui hagogona hapetaho. Usaha dia pebahenon di Israel dan adong benabui paluahon nasida sian parhatubanon habuang Babel. Alai asima rohani di bata di palua manasida dohot kuaso guguna. Idona kidoaranna mahite huaso gugu di debata malua manang taruli sinumon doho si panganon bangso Israel nakpe soalani gugu manang cara nasida paluahon alai mahite cara di debata gabe malua nasida nanidokna si panganon si inumon na sopola marhepeng, sopola martuhor, manang gratis, dang namurahan, dang alay dang adong besanggup na sida boy manuhor untuk memiliki hanguluan ini. Ala nasodong do ubahen na gabe asi holong ni rohani di batapa luahon nasida siap parhatu banoni. Sada do siara tu pajowoni yang kamanginan diturpukon. Rotu de bata Jahoba manangihon ibana jana paubaroha. Asa taruli hanguluan. Diotang de batado nasida tu hamubaun ni roha marhite na patuduhon hadirionna songo mual ni pasu-pasu hanguluan dohot hatoguon ni padanna nunga di paadar nak kiningan nunga di patadahon di pataridahon di bata holongna tu bangso Israel marhite Raja Daud gabe bangso Nabulun nasida yang disegani pada saat itu ala hauduhon nasida dohot panangihon nasida dihatani di bata panguluyon nasida di jauh-jauh gokkon di debata asa mangulahon hatana nama korhon tulas niroha dohot ulu-pulu songor raja si Daud ido dipakai bana dang gijang rohana dung diteani bana harajauni alai sai seret do rohana songon emena pornis uduk ala dihilal ibana na adong di ibana termasuk dohot huaso harajaonna silehon-lehon di debatadoi ala nidak taluk ibana margijang ni roha maradok pod debata dohot maradok pon natinok pa ni debata ay saluhut di jalo ibana sian debatado ido uban nagami makmur gabe bangso Nabulun Israel huzui di gonggoman ni si Daud jala nasa bangso marhato potton nasida
tutudo nasida bangso na pinasupaso ni debatana. Gabe tu nasida ro marguru, tu nasida ro nang mangalap akabohal uzu di kejayaan ni Israel di masa ni Sidau. Urian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Turpukon ima napatoguhon pakirimon dohot apul-apul tu akka bangso na ginonggoman ni akka na sumanadda de bata. Ima halak Babel. Gabe tubulo tu rohani bangsoi. Dung sahat nasida tu habuangani gabe adong makisadaran. Adong mapakilalaan. Dia tahun manang sahat nasida tu habuangani alani uhum manang ala nasida madau sian debata namar mudu nasida nasaliling nau. Gabe diuhum dipaloas nasida ditaban bangso naso manadda debata nasasitong na. Alai disihol ni rohana sida di panopotion ni pakilalaan manadda dosana tadong nabui bainon na paluahod dirina sian parhatubanon ni musui. Asa Roma panurirang Jesaya di ujung ni habuang Babel sahak rodi mula ni parsahak nasida tuhuta Jerusalem di patugu maroha nasida di paposma roha nasida asa unang madili asa unang biahaton asa unang adong penyesalan duksahak nasida tuhuta Jerusalem daksongon na di roha nasida ijuppa nasida hutai di parade marohana anggo di rohana sida songon natina dikon nasida huta Jerusalem 70 tahun sebelum mulak siak kabuangan Babeli denggad depe bagas joroi denggad depe akka kobun anggurna denggad depe akka haumana denggad depe akka bagas nabi. Molo di bereng nasida ngatarulang hutai sotung madabu tupad dilea. Di patugu roha nasida asa unang madeli unang marsak. Buama hutan nang leleng tarulang jala ditadikon. Boydo gabero songon pakilalaan ni bangso Israel tikimulak nasida sian parhatubanan Mesir. Holan sukot di bereng nasida laut rara siboluson nasida dang buhi betong markusor tujolo laut tupuri ngaro tentara ni Mesir mangalili nasida aha may dokto si Musa Musa oddo habe si Aeon out di Mesir hian daksongonon boy do mangan minum dungi martaniang masih Musa bola dua malauti kabebui nasida mamulus duk sahat tu bariba bereng mana Musa ngarobe halaki kay lili behita martangiang si Musa dungi domu malauti gabe taluma na mangalili mereka binasa karena kuasa Tuhan. Siani sa sitong nangabui di ida di hanguluhon bangso Israel burju ni debata huaso ni debata namar mudu nasida na somungki benian ulak konon na manudali debata manang manoppa gana-ganaan alai muruk ma debata di masa hadu maun nasidai mereka yang merasa berhasil marutung diakka parbueni nani ulana gabe berpoyah-poyah holan paululu hisap ni pamatangna gabe dang ditangihon dang diului de batang ido ubahenna taruhum nasida alai dungadong kamu baoni
nasa na pinukka na sida, na pinajongjong na sida bagas joro, dohot akka kobun dohot hauma na sida, nang akka pahapahanan na sida, naso adong be, di popay asa unang madili na sida, molo jupaksa, dangadong di ida bohalbe di Jerusalem. Amanginang patuguhon haporseaon, ido turpukon na sinuarahon ni Jesaya tu bangsa Israel. Unang marpadilian. Tutusi bagian siyan nasida, adong do duksahat tu Jerusalem, naung dinggang nguluna, nung ngamarhepeng, alay didasing nasida tu naso tau hanguluhonotto, tu naso jadi palah cerroha. Adong naniomona na dihilala isiang guguna sa diri, manang siyan diri na sa diri, dak silehon-lehon ni debata, gabe sotar pasu-pasu do na zinalonay. Nasa na zinalo, naso nihilala, siat debata, dang manukpat tulas ni roha, tuak kanadenggan, manang gabe tu hanguluan, at kana adong di iban. Ido ubahin na didok, wasa di hosik kamu, akan ani omomuna, tu naso pala cerroha. Wasa dan dihamau liate hok kamui, jala dipuji hamu debatan. Asa dia jari debata hamu memakai tu dia, baenom muna, hobar tu lomo ni roha ni debatan. Asa akamanginang hita napumu dison, ternyata apa yang kita miliki, ikut pasahatot tadui tu debata, hamau liate honotta, asa dia jari hita memakai tu dalam lomo ni rohana, manupak tulas ni roha, dohot ulu-pulu pidi hita. Marlapatan na tajaloi, dang marisuang. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Goar ni minggutta sadarion ima kuasi modo geniti. Songon poso-poso na uasan di susu na tama. Kuasi modo geniti seperti bayi yang menyusui, hidup sangat tergantung kepada ibunya. Relasi anak yang menyusui dengan ibunya suatu hubungan yang sangat relevan. Gabe contoh, gabe tudusan di parnguluota siganupari. Seorang ibu pasti mengasihi bayinya, merawat dan menjaganya. Di pagodang-godang danaki marhite holong, kasih sayang yang tak terhingga. Dang bui do pedak danaki mangat tosi panganon na asing sian asih. Dan ibu secara sukarela memberikan perhatian full kepada anaknya. Dia merawat dan memelihara sepenuh hati. Olo dari tadi kon akka ulaun na asing demi poso-poso na baru tubuh. Olo dari taot tom male demi kesenangan kebahagiaan ni bayi yang baru lahir. Wah, inang nama budak danak na tardidi anon. Songonido hamu inang. Sipata do dang dibek kamu kopi niamat tamanang tesna demi dana kita he. Ido? Ima holong ni rohani ina memang dungarong danak secara praktek na moru do holong pangarado tiot tuama, tapi cinta kasihnya bukan berarti berkurang. Aida danak na pinasahat nai rak marnapuna dohita. Jadi molope inatai sipata
seolah-olah mengabaikan keperluan untuk suami ala tidak dana. Memang diprioritaskan, diutamahon, nariko tidak dana apalagi poso-poso demi. Ima holong ni rohani sada ina maradopon ianak konna. Jadi hamu pihak kamang ikon atusatta doi. Gari ada urumatta nasida. Diakka ulaun si ganupari unang tapaloas nasida loja alangunga terbagi tikina manang full waktu untuk anak-anak yang baru lahir. Amang inang kita napumudison alay taingok ma, sekalipun begitu besar pengorbanan ibu kepada anaknya, lebih dari itulah pengorbanan atau kasih Allah kepada umat manusia. Di Yesaya 40 ayat 15, dapatkah seorang perempuan melupakan bayinya sehingga ia tidak menyayangi anak kandungnya sendiri? Sekalipun dia melupakannya, aku tidak melupakan engkau. Ninna debata. Tu akka naporsia di ibana. Molope adong natoras manadikon makalupahon akka ianak konna alayang go debata naso tadikononna naso halupahononna akka naporsia di ibana. Alania kamanginang ta alusi magok kodoho jauh-jauh ni Tuhan tatu hita sadario. Asata parsaulihot deng gabbasa tinggil mahita manangihon suara doho jauh-jauh tu hamu baon ni roha. Bicat tikki parasiat depe patikiano. Ibana do mual ni hanguluatta. Didok edetta nomor 444 ayat sada bona ni ngolukku hodoi halalas ni roha tuhaki siakodo nasa gugoki mual ni nadenggan hodoi muali ngoluku boy man no tadde honi ibagas tabe nomor 444 ayat sada totu alani akana masa di perdalanan ni ngolutta jod dang tangi hita di suara di hatani di batam jod tatulak jod dang taparrohahon jod dang tahangoluhon say holan pikirat tay tapakke laho mangalugahon ngulutta laho pasidukon akka hamaolon natabulus hape adong do debata namanggokon namangurupi hita diakka parsoryotta diakka namaol natabulus asa margugu hita alania kamanginang sotung tatulak jauh-jauh ni debata didok di edeta nomor 424 ayat sada suara ni toddi ni tuhattai jod di laosi ditulak hoi saitadda jamu paubaroham dapotot tuhamu sisesa dosa sotung tatulak pajauon ni Tuhan yang kamanginang namangihut sai tatangihom ma suara ni debata tajalo masih lehon-lehon ni debata nama cai argai nunga tahanguluhoni nunga tajaloi taingot do pihak kamanginang na di Jumat Agung di ibadah pagi dohot siang nunga tadohoti marulaon nabadia nasa nama jalo ulaon nabadia nama jalo perhitian daging ni debata imaroti dohot anggur ido hanguluan nasa nama kangoluhon nama jalo hata ni debata ido nataruli di hangoluat sobut
asa nasa nau makaporsiai de bata di jalo ma silehon-lehon de bata na argai. Ay marhite hamamate ni Tuhan ta Jesus di hau pinarsilang dohot haheheon nai ido si panganon si inumon na macay arga na dilehon tuhita ganuk na makaporsiai na sotupa mauwas male ibana di ari sugut. Alania kamanginang tajalo ma arta na arga na unilehon ni debata laho manubut cita laho paluaho kita sian utang ni dosata asa taruli hangoluan sugut kita noaing suku-suku tu hidak kamanginang nunga itap ni dia nunga sahat rodi dia haring gasotta manangihon hata ni debata doho makangolu hotsa sahalinari nunga sahat rodi dia panangi hotta di hata ni debata dohot mangulahon makangolu hotsa ta alusi mai di bagasan rohat tabi amin martangiang mai mauliate Tuhan taruli hami di hatam di bohaliho hami asa tok-tok kami rade mangului padjowomu nunga di joho hami asa malua mangulu hami dang tariho behami binahen ni dosa binahen ni hagiot ni pamatang alai marhite asi dohot holong ni roham roho manubut kami manggarar utang nami asabui hami mangaton si panganon si idumon na pinaradem ima asi dohot holong ni roham naso hatu dosani asa malua hami siang gonggoman ni sibulis na mauas maledo hami ala ni dosa nami Tuhan alai ala holong ni roham di paluatso hami mangaton makangoluhon hatam nakpe so boy tartuhor hami ala ni dosa nami alai olo doho mamemehon hatami tuhami ala asi dohot holong ni roham asa taruli hami di pasu-pasum nang hanguluan sugoti pasu-pasu mahatamiga bebohal nami ali Tuhan hutang yakok kami nang yanakon nami si pasahaton nami tuho marhite padidion waluhalak sadarion sai jalo manasida gabe anak komu marhite padidioni abing manasida ajari marhite toddim marhite akan atorasna laho makanguluhon hatam asadohot nang nasida taruli di hanguluan sogoti patau pargogoy natorasna manugunugu tulomo ni roham sai toddi mima mangaramoti nasida harian nang borngin toktong sai ho majamoton ale Tuhan urasi mahami sian nasa dosa nami be asa talup hami perjabar di hanguluan sugut marhiti anakmu Yesus Kristus martangyak kami amin marede mahita sian buku ede nomor 232 mamuka sian ayat sada buhut papungu pelean tujulo untuk pembangunan di Huriatan. Oh
dorak sotaudu ti acarata di paradema danak si didion ate unang biadong pinamangabing nasing ate. Pahian na pe dilengkapi ma. Noeng ta masuhi ma acara padidion nabadia marede mahita 147 ayat sada. Martangi yang mahita. Ale ama nami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabuan akkadat danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anak kommu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu akadongan nama buat danak sidi dionon, tangihok kamuma hata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, doho anak, doho tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nahuto nahoni tu hamu. Jalaingok ma, saya dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal niha sianganon. Manangise na porsea doho nididi dapotak kanguluan. Alai naso porsea hona uhum sogot. Tangihok kamuma dohot hata ni debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong maaka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sogoma rohana di dogma. Loat camuma akadat danakiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Natutu situtu do nahudokot tuhamu. Manangise pe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni debata. Dang bongo tiba natusi, dungi di haul ma akadat danaki, dia pehom matangan natu nasida, mamasu-masu nasida. Di hamu natoras ni danak sididionon, hati dakok kamu majolo hapor siautai, rak mahamu madok. Atau alusi hamu mahata na husukut tonon. Parjolo di pangido hamu nuaing di dion danakon tu bagasan ni nahina porsea amuna dok hamu ma alusna.
Beha, naolo dohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diihutton nasida hatani debata dok hamuma alusmuna. Naolo dohamu marsuru nasida tu gareja dohot tu perguruan di Huria Protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus dok hamuma alusmuna. Atong tapasahap manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiay. Ale Matthew Krisander Riu Haloho. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajaon ni debata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale magika sean nababan. Udi di mahotu bagasan kowar ni debata ama, dohotu bagasan kowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan kowar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata mahodi habo bongok montu harajau ni debata rodi saleling ni lelengna. Amin. Ale Depandra Miguel Pakpahan. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Georgina Febi Gabe Pakpahan. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Mosa LK Napitupulu. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok motu harajau ni debata rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Ale Matias Santana Gea. Udi di mahotu bagasan ko warni debata ama. Dohotu bagasan ko warni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan ko warni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habobongok mo Tuhan rajau ni debata rodi saleleng nileleng na. Amin. Ale Hansen Gabrielian Sibolon. Udi di mahotu bagasan koar ni debata ama. Dohotu bagasan koar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok mo Tuhan rajau ni debata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Joaquin Parsaoran Aser Simajutak. Hudidi mahotu bagasan ko arni debata ama. Dohotu bagasan ko arni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan ko arni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata mahodi habo bongok mon tu harajau ni debata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Jongjong mamuse natoras ni na baru tardidi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupa sahat tami akada dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidio nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hangoluan nasaleleng nileleng na. Asi maroham doho di akan natoras nidak danakon. Saya pargugui jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Maredde mahita. Edeta nomor 146 ayat 6 ditik maredde hita jongjong mahita saluhuna. Tatangyak kom mapeleata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Aleama nami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaommu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim. Tujolo mahitaro masih calangan ihut majalang natoras nina baru tardiri dohot aka namakobasi perminggota Arianon.